Polè. Oh, enga' tang binè kakè lè, ih. Kadhung èberri' mènta polè. Ih, sebel deh. Bah, maksodda nyanyi, maksodda nyanyi. Maghi biaya èpakalowar bân taon jâ-rajâ, budi marèng Madhurâ bâdâ rat-malarat. Ghi-soghi, tèngghu roma sajân jâ-rajâ kabbhi Madhurâ. Padahal è Sorbhâjâ nèka rèng alako mangkat sabellum sobbhu Isya ghi' ta' molè. Adâ' roma rajâ padâ bân Madhurâ. Madhurâ roma nèka palèng kènè' 6 kalè 9. È Sorbhâjâ nèka 6 kalè 9 romana rèng katello. Ta' andi' tanèyan lèka. È Madhurâ, tung roma, tung langghâr, tung roma, tung langghâr, sèttong roma, sèttong langghâr. Tao, apa ngennengngè abhâjâng, apa ngennengngè bhâko. Sè pentèng lèter. Mon bânnè Madhurâ dimma bisa ngajhi, yu? Ta' bisa. Bân hebat rèng Madhurâ nèka kompak. Acara nga' mangkèn nèka. Mon bânnè è Madhurâ ta' kèra pas tèghâ rammè adhântèngan nèka. Ta' bisa, Ka'. Kaulâ pangajiân è Jhâbâ èpessen, "Jangan terlalu malam, Kiai. Kalau terlalu malam, masyarakat jamaahnya akan pulang." Kaulâ soro acara maka tèker jâ. Mon è kanto kaulâ pas acara sampè' kol 12. Sampèyan ta' kèra molè. Ta' kèra kan todus sè tènga berkat bi'-dhibi'ân, dè. Ta' kèra, kaulâ pas acara sampè' kol 12, paghun dâ' iyâ, Bâbâ. Kèng dâpa' ka bengkona kaulâ èpèso, colong Holil cè' lanjhângnga èko. Arapa, Ka'? Billahi tengnga potong sadhântèng, ko. Awa ta' bisa mon è Madhurâ lokèr, Ka'. Kompak, kompak. Kompak ta' bisa. Mon è Sorbhâjâ nèka lo bisa, Ka'. Ghâlânon, jhâ' kapatèyan bi' Sorbhâjâ nèka lo entar. Haram ta' entar ta' bisa. Kobhurân mellè Sorbhâjâ. Bârâmpa kobhurân? 3 juta. Mon è Pangèlèn, kor la ghellem matè, yâ. Haram maghi mènta duwâ' èberri'. Gratis, èko. Mayu, sapa sè adaptar matè? Langsung ongghân cekkel alè pas marè, pas. Rèng alè kobhurân, pala bâdâ kopi angka'è kopi, pala bâdâ roko' berri'i roko'. Mon sampè' èkopi'i bânnè roko'è haram naghi lang-lang. Mon ta' èlang-lang èpadhâddhi somor maghi kobhurânna. Apal-pal sampè' sobbhu ta' kèra ambu dâi. Mangkana sènga' sampèyan, maghi bilâ sènga' jhâ' ngallè dhi' parènduwân. Ngallè dâ' emma, dhi'. Jhâ' maghi Bhângkalan bâdâ sella', sè. Engko' jhâ' bisa ngallè dâ' enna' ngallè. Pola bâdâ jhândhâ bi' dhibi'. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء، ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan, sè molja Kiai Haji Mu'arif, ajunan sè molja Kiai Haji Asy'ari, ajunan sè molja Kiai Haji Rumhul Islam, ajunan sè molja Kiai Haji Nur Zaini, ومن عندهم من العلماء, sadhâjâ para kiai sè hadir tor alèngghi, nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna dhân kaulâ ta' onèng asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, Utamaèpon Mas Eko Wahyudi selaku Kepala Desa Parenduan sè kasempadhân mangkèn beliau hadir di tengah-tengah kita beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, baik di tingkat apel otabâ carèk sè hadir tanpa terkecuali. Shahibud da'wah wa shahibul manzil, ajunan Kiai Haji Humaidi, beserta seluruh jajaran majelis keluarga dan jajaran majelis masyayikh dari Pondok Pesantren Nurul Hidayah. Bhâdhân kaulâ jhughân sanget amolja'aghi. Ta' kalèp Jam'iyah Sholawat Nahjul Mustafa sè ampon mimpin pamaosan sholawat mulai dari awal bân insyaallah dhâggi' sampè' lastarè acara. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempadhân malem mangkèn èkasokanè alèngghi apolong hadir dâlem kabâdâ'ân sehat. Moghâ mandhâr sadhâjâ sè hadir terros èparèngè kasehadhân. Sehat jasmani, sehat rohani, sehingga bisa samporna alaksana'aghi ta'at dâ' ajunanèpon Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir è malem samangkèn, èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Kalabân syafa'at ka'dinto, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' kapanassa apoy naraka. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, aponapa kaulâ bân ajunan setiap taon abâdâ'aghi al-ihtifal bi Maulidin Nabi. Kaulâ bân ajunan abâdâ'aghi molodhân kalabân biaya sè bânnya', kalabân lesso bhâdhân, lesso pèkkèran. Sadhâjâ ka'dinto niyattaghi tadâ' laèn. Nomer sèttong, terro ollèya ridho dâri Ghustè Allah. Nomer duwâ', terro ollèya syafa'at dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr tekka'a hajhât saka'dinto, Allahumma. Dhâddhi, kalabân molodhân nèka kaulâ bân ajunan ollè syafa'at. Ta' kèra burung sè amolodhân nèka bhâkal salamet kabbhi. Ma' bisa mastèyaghi salamet. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti ka'dinto adhâbu, sè dhâbu ka'dinto jhughân èdhâbuwaghi sareng As-Sayyid Muhammad ibn Alawi dalam kitab Haulal Ihtifal bi Maulidin Nabi, bahwa lambâ' nèka bâdâ orèng nyamana Abu Lahab. Abu Lahab nèka terkenal para rabu, sampè' nyamana bâdâ è Qur'an. Tapè makè terkenal jhâ' ngabhunga ghâllu. Orèng nèka lakar sanèka sè èpamaso' ka Qur'an nèka bhâghus sakalè, jhubâ' sakalè. Asmana Nabi Muhammad nèka è Qur'an bâdâ kèng marghâ sakèng bhâghussa, bâdâ Fir'aun. Fir'aun nèka maso' Qur'an. Tapè makè maso' Qur'an, ètolès è Qur'an nyamana jhâ' ngabhunga, bânnè kèng molja, kèng èpapottona. Èngghi. Bâgiyân ghuru penthon-penthon nèka bâdâ kabbhi Qur'an, termasuk Abu Lahab. Kalabân ayat, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb." Nèka termasuk ayat sè palèng cè' mabhungana mon tempona atarawi. Karè sakalèyan. Mon la tabbat nèka makè sè è adâ'na masjid maso', sè è adâ'na langghâr maso'. Otabâ ka matinggal pas tabbat èbâca dâ'-adâ'. Ayo, langko' ènyamaè Pa' Eko la. Oh. Berarti Dhâddhi mon ngoca' maso' Pak Eko, kalèbunna sè èteppanè. Sebbit kakana Pak Bun, Pak Bun. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada juga lagi yang masuk ke Quran itu namanya Qarun. Onèng Qarun, ghi? Bilâ temmo? فخرج على قومه في زينته. يقول الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا، يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون. إنه لذو حظ عظيم. Ketika Qarun keluar menghadap kaumnya menggunakan emas-emas dan perhiasan, ketika Qarun keluar ka kaumma, dhunnya bân arta èghibâ kabbhi para rabu. Orèng padâ ngoca', "Ya laita lana misla ma utiya Qarun, innahu ladzu hazzin azim." Adhu, yâ, ngara engko' jhâ' padâ'â bân Qarun, ngara. Ya Allah, ngara engko' jhâ' soghiyâ kèya padâ bân Qarun. Qarun nèka soghi luar biasa, karna emmas bisa aghâbây dhibi'. Napa-napa polè emmassa. Kuncina ghudhângnga Qarun nèka èpèkol rèng kampa nèka ta' mabâ, Ka'. Sakèng dhâri bânnya' dhunnyana Qarun. Soghi. Kèng cerrè'. Qarun nèka Qarun. Mon è Madhurâ nèka soghi cerrè', adâ'. Sè bâdâ, cerrè'èng. Hah? Oh, mon kanto bhunten, mon nèka bâ'-lambâ' kabbhi, ghi. Mon sè hadir nèka bâ'-lambâ'. Apa nèka ca' cerrè' mèsem kan samar. Allahumma sholli ala Muhammad. La Qarun nèka soghi luar biasa, para rabu, dhunnyana bânnya'. Orèng terro padâ'â bân Qarun kabbhi. Tapè Qarun nèka gara-gara cerrè'. Fa khasafna bihi wa bidarihil arda. Maka Qarun nèka bânnya' dhunnyana bân mas-emmassa èghâluttok bi' bhumè. Qarun yang pelit pada akhirnya digelutuk bumi. Ghemmet Qarun nèka para rabu, nyellem. Mangkana sampè' mangkèn mon bâdâ orèng mangghi emmas è dâlem tana èkoca' harta Qarun. Mè' ènyamaè harta Qarun? Karna lambâ' dhunnyana Qarun nèka sè takellem. Nèka nunju'aghi bahwa ternyata orèng coma ngandhâllaghi dhunnya nèka belum tentu salamet è akhèrat. Buktèna, Qarun nèka soghi tapè cella. Kèng sè hadir èdu'aaghina mandhâr soghiyâ kabbhi. Polana ghulâ pidato sanèka, paham, Bu, sampèyan sè alako. Paham, Bu, sè ngala' dhâddhâ molaè lagghu' sobbhu, pas ta' toron dâri langghâr, pas tasbih èpoter. Illallah, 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 illallah. Mattowana masemma' pas ngoca', "Poter tasbihna, Cong, pan lapar dhâggi' kellat tasbihna èko." Mon ta' terros sangar-sangar tasbih, rè' narèng, yâ. Alako, alako kèng mon bi' Allah èberri' soghi, jhâ' orèng matè nèka jhâ' sakèng odi' polè bânnè abhâjângnga. Orèng matè nèka jhâ' sakèng odi' polè bânnè apasa'a. Rabbi laula akhkhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas shalihin. Ya Allah, ghulâ jhâ' ta' dhuli matè ghulâ sadhâka'a, jhâ' ta' dhuli matè ghulâ aparèngnga, jhâ' ta' dhuli matè ghulâ aberri'â. Ca'na malaèkat, "Bâri' dâ'emma tè?" Kapan matè aberri'â? Ghi' odi', la mangkèn ghi' odi' nèka la. Ghulâ bân ajunan pong bâdâ kasempatan, bâdâ pembangunan masjid, torè aberri', madrasah, nyombhâng, bâdâ jatèm, santunin, embu'ung, kabin. La, maksodda mon embu'ung jatèmma èkabin kan ka jatèmma bisa aberri' bân arè, Ju. Anga' ho èko. Anga' pa èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Èkèr-pèkkèr sè nèka, Ka', urusan masalah soghi nèka, terrossaghi lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Operator, ghulâ nyo'ona bas, nyo'ona èkorangè sakonè'. Bas. Oh, kassa. Mèyan. Lampu mè' bâdâ ter-poter kèya. Dâ' napa nè poter lampuna jhân rajâ dâ' yâ. Operator, bas nyo'on korangè. Cek. Allahumma sholli ala Muhammad. Ihu nyo'on korangè, bânnya' ghâllu efekka nèka. Ihuna nyo'on patadâ'ân. Cek. Bas nyo'on korangè, ihu nyo'on patadâ'ân. Cek. Hah, terros sakalangkong, dâr maso' sowarghâ bân selde sampèyan. Coba kèya nèka. Hah, saè. Ghi' buru kassa bânnya' ghâllu sè noro' bunte', ta' lem marè sakandhâ ghulâ. Jelas-jelas mangkèn ghi. Napa? India. La acarana molod, dhân bân mènta lagu India. Mon acara molod, makè alagu, coba alagu sè bâdâ hubunganna bân Nabi Muhammad. Nèka ma' lè cocok, nyam. Ngghi. Embiyan ghulâ ghu mon mènta India, abâdâ'aghi acara mantan, onjhâng ghulâ. Èngèbâghina flash disk tello' jhuko'. Ma' lè samènggu ta' marè India nèka. Jadi kan acara molodhân, mon molodhân nèka lagu sè nèka nè. Mari, oh mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mari, mari. Cakopan tok-tok kok marè nèng. Anga' ho. Polè. Oh, enga' tang binè kakè lè, ih. Kadhung èberri' mènta polè. Ih, sebel deh. Bah, maksodda nyanyi, maksodda nyanyi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tèngghâl, kaulâ bân ajunan makè ta' soghi padâ bân Korun. Soghi-soghi ternyata ta' adhânte' è akhèrat, molaè è dhunnya bi' Allah ampon èpancor. Mandhâr soghi kèng mandhâr barokah. Mandhâr soghi kèng mandhâr ngèbâ dhâddhi lan-jhâlân salamet. Aslina soghi nèka, mon ca'èpon Kanjeng Nabi bânnè orèng sè bânnya' dhunnyana. Perhatikan, kata Nabi Muhammad, ternyata orang kaya itu bukan orang yang banyak harta. Èpakowa bi' Nabi Muhammad, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Orèng sè soghi nèka bânnè orèng sè bânnya' pèssèna, bânnya' dhunnyana, tapè atèna sè cokop. Makè andi' mobil, mon sampèyan ghi' korang ajâ malarat. Èngghi, Ka'. Sampèyan la andi' mobil. Sampèyan la andi' mobil, mobil sampèyan Avanza. Kèng sampèyan ghi' terro Pajero. Pon marè abhâjâng, "Allahumma Pajero, ya Allah." Mobil Avanza sè bâdâ ta' èghâressa nè'mat, justru mèkkèrè Pajero sè è lowar sè ghi' ta' èkollè. Nè'mat sè bâdâ ta' èghâressa nyamanna. Justru bi' marghâna mèkkèr sè tadâ' tèghâ ta' ngèdhâ tèdung. Mon sè meddhem kol 8, kèng sè cer-kècèran sampè' kol 2 ta' marè. Jelas, jelas. Orèng nèka makè bânnya' dhunnyana kèng mon ghi' korang, mèskèn nèka, ta' kèra senneng. Wah, ghi' pagghun bânnya' orèng dâteng. Ngèrèng, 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 lèngghi, lèngghi. Kaulâ pas molèya, pas. Dârè. Torè lèngghi parapa', dhâggi' pan rata kabbhi kaulâ pas mangkat, pas. Hah? Hah? Ma' iyâ lok èkkè engko', Lè'. Mau tepa' kerrèng apa dinna' nè? Mau temu dâ' adâ' langsung ma' iyâ lok èkkè engko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng, ngèrèng lagi, Ka', torè, Ka'. Mangkat dâri duwâ'aghi, pas mangkat, torè. Pidato nèka ta' nèng bâdâ sè aghuli. Mon bâdâ sè aghuli, pas ngabâs ka sè aghuli kabbhi. Torè. Lebbi pas acaramah pèngghir embong. Bân mobil lèbât atolè kabbhi jamaah. Bân trek lèbât atolè. Ghulâ sampè' ngoca', pola ghulâ jhâ' acaramah è attas trek bhâi. Ta' bisa èpamolè kadâ'. Ri. Ri, ri. Oh, Samsul. Bânnè Samsuri kayaknya. Sul, boleh, Sul. Dâteng polè, Bang. Wala ghulâ dhâddhi penyambut tamu, ya, Bang, kemarin. Allahumma sholli ala Muhammad. Perhatikan, soghi nèka para rabu, soghi nèka bânnè sè bânnya' dhunnyana tapè atèna sè cokop. Makè sampèyan la andi' bânnya' kèng mon ghi' korang, mèskèn nyaman. Dinah ta' andi' mobil, andi' sepeda motor sèttong, sala sepeda motor tung rantai pegghâ' ètto' lèng. Kèng mon aromasa cokop sampèyan soghi nyaman. Jelas? Dhâddhi soghi ta' soghi nèka ta' èokor dâri dhunnya, èokor dâri atè. Dâ' remma carana ma'lè atè nèka pas cokop? Perhatikan bi' Kanjeng Nabi sè èparèngè onèng nè. "Unzuru ila man huwa asfala minkum, wa la tanzuru ila man huwa fawqakum, li'annahu alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Sampèyan mon terro soghiyâ, ghâmpang. Dâ' remma carana? Tèngalè tatangghâ sè lebbi malarat dâri sampèyan, ghu ta' soghi sampèyan. Nèka carana nèka. Atè nèka ma'lè asokkor sampèyan mon è dâlem bab masalah urusan dhunnya, tèngalè tatangghâ sè lebbi. Empèyan makè ta' patè soghi, kèng mon tatangghâ sè lebbi malarat sè ètèngalè ghu ta' asokkor. Empèyan mobil la tello', empèyan la andi' pabrik, empèyan la andi' gudang, kèng mon nèngalè ka sè soghiyân para rabu, dhing sampèyan tadâ' pa-napana, pagghun korang sampèyan. Jelas? Dhâddhi ternyata orèng soghi bân malarat nèka bânnè tergantung dhunnya, tergantung sèra sè ètèngalè, tergantung sèra sè èghâbây kaca. Padâ bân, anè, Kholil Yasin nè. Ghulâ sèttong bâkto toman toju' apolong bân orèng omor 70 lebbi. Atanya ka ghulâ, "Omor bârâmpa, Dara?" Bâkal rèng towa nè, ya. Omor 70. Dân ghulâ omor 37. Pora la. Pora la. Sampèyan ghi' cè' ngodâna, Dara. Mara kèdingngaghi ghâllu. Ah, wis, aja kocong kabin biko marèn. Lha nèka omor 70 sè ngoca'. Omor bârâmpa? Mara kèdingngaghi, lè. Pora la. Bi' ghulâ kabâlâ, ghulâ nèka kalahiran taon 88, dan ghulâ mangkèn omor sekitar 36, 37 ca'na ghulâ. Wah, jawab, "Pora la. Ngodâ ongghu ghi' cè' ngodâna, Dara. Ghulâ para' 80." Bi' ghulâ jawab, "Èngghi, Bâ, ghulâ mon apolong bân sè omor 80, ghulâ ngodâ. Kèng mon ghulâ apolong bân sè omor 15 taon, ghulâ towa." Dhâddhi, ternyata towa bân ngodâna ghulâ bânnè tergantung omor ghulâ, tapè tergantung sèra sè èkapolong. Mon apolong bân sè ngodâ'ân, towa ghulâ. Kèng mon apolong bân sè towa'an, ngodâ ghulâ. Jelas, jelas. Dhâddhi, empèyan soghi nèka mon kèng ghi' nèngala ka sè soghiyân, makè bânnya' dhunnyana pagghun korang sampèyan. Empèyan la andi' mobil, empèyan la andi' motor, sampèyan la andi' roma tingkat, entar ka romana orèng soghi sè cè' soghina, è dhâlem romana. Roma sè rajâ, kalambhi ghân atosan juta ètar-salaterraghi. Sampèyan pas mèkkèr, "Ya Allah, orèng mon cè' soghina jhâ' kalambhi atosan juta ètar-salaterraghi, jhâ' èbâghi engko' ghu ta' cè' sennengnga ngara." Empèyan la soghi, kèng mon entar ka sè soghiyân, mintal la mintal pangemmès, pas terro mènta. Bhender? Sampèyan enten andi' sepeda motor sèttong, sella sepeda motor tong ghi' aleddhu' tok bân. Rantaiya pegghâ' tok. Mon parlo sorta-sorta ghi' pajhegghâ ta' èperpanjang. Umpama, kèng sampèyan nèngalè ka tatangghâna sè èkakana mangkèn nyarè mangkèn, kalambhina èbel-tambel. Ternyata tatangghâna sampèyan ka'dinto roma lèka mabecce'a ta' bisa. Empèyan pas ngoca', "Ya Allah, kèr-pèkkèr abâ' makè sepeda motor andi' sèttong ta' rang-korang." Pas ta' rang-korang, padahal makè andi' mobil mon nèko ka sè soghiyân abâ' nèka korang tok. Kèng makè andi' sepeda motor sèttong, budhu malolo. Kèng mon ngabâs ka sè malaratan, ghulâ bân ajunan pas aromasa, "Alhamdulillah, abâ' ta' rang-korang. Alhamdulillah." Dhâddhi ternyata soghi bân malarat nèka bânnè tergantung dhunnya sè èkaandi', tapè tergantung sèra sè èabâs. Mon kacana lopot para rabu ta' kèra ghântheng ollèna. Paraddhinè, paghânthengngè, kèng mon akaca ka sè Turki, enggak, pagghun roccong. Nah, bisa makè la Ahmad Dhani dhâddhi Ahmad Dono mon ka sè Turki. Dhâddhi makè la soghi kèng mon akaca ka sè soghiyân polè, korang ghulâ bân ajunan. Dina makè malarat, kèng mon ngabâs ka sè malaratan, ghulâ bân ajunan pagghun cokop adâ' sè èkakorang. Jelas, jelas. Jelas, jelas. Mon ta' sambi nèngalè ka sè malarat, ghulâ bân ajunan terros bi' napso nèka èghibâ ètèng-bhântèngngaghi. Ghulâ bân ajunan mon ta' sambi nèngalè ka sè malarat, bi' napso nèka èpès-kèpèssaghi. Lambâ' ghulâ bân ajunan ghi' malarat, karo kèng terro andi'â tana. Ya Allah, jhâ' mampowa mellè tana, ngarakènè ghâbây dhi'-andhi'. Alako-alako mampu mellè tana. Nyangghu pas marè, akembhâng napso, Ka'. Ya Allah, jhâ' bisa amajâgâ roma makè bâ'-jhubâ' kor ta' katoro' kèng ma'lè alaèn bân kalowarga. Alako-alako mampu majâgâ roma bâ'-jhubâ'. Nyangghu pas marè, akembhâng pèkkèran. Ya Allah, jhâ' bisa amasang ghulâng kèng cekcek lè ta' tamanco', èko. Ghulâng marè èpasang nyangghu pas marè. Ya Allah, jhâ' bisa angolè'è tabing ngara mon nyandher tengnga lè ta' kotor. Marè èkolè'è nyangghu marè. Ya Allah, jhâ' bisa amasang keramik ngara mon abhâjâng è tana ma'lè bersè. Keramik la ghântheng nyangghu pas totok. Ya Allah, tanèyan jhâ' bisa èpaving ngara mon ojhân lè ta' leddhuk. Mampu masang paving nyangghu pas marè. Ya Allah, jhâ' bisa amasang paghâr alas, olar bân malèng ma'lè ta' pang-ghâmpang maso'. Keramik kaghântheng, romana perna, pavingnga marè, paghâr èpasang. Orèngnga ngallè ka kobhurân. Nèka ca'èpon rèng Jakarta, lagi asik-asik mengejar dunia, eh, meninggal dunia. Pa' bur-lèburrâ nabâng dhunnya, adhingghâl, ta' sempat yap-sèyap matè, ghâlluwân matè kaadâ', para rabu. Toraè, bârâmpa bânnya' orèng nèka kapan romana perna, romana dhâddhi pas orèngnga matè. Bânnya'. Romana dhâddhi perna, orèngnga matè. Bânnya'. Mangkana ghulâ pessen bi' sèttong kèyaè, "Lil, mon aghâbây roma jhâ' pamarè. Tako' dhuli matè." Mangkana ghulâ mon ghâbây roma ta' èpamarè bi' ghulâ. È budi ta' èkolè'è, dhi' ngallè ghâbây polè. Anapa? Tako' matè. Hah? Mon ta' dâpa' ta' kèng tako' dâpa', Bi'. Oh, mon ta' dâpa' ta' kèra, ko. Oh, dhâddhi mon matè naghi dâpa' ghâllu. Mon ta' dâpa' ta' kèra matè. Jhâ' mè' pènter bibi'nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Soghi. Oh, la setengah jam lah. Ghi' tangè. Sobbhu abit ghi', na'. Cuman pas pidato sampè' sobbhu jhâ' bânnè ap-sa'ap kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tèghâl ghulâ bân ajunan, mandhâr soghiyâ kèng mandhâr ta' padâ'â bân Korun. Mandhâr soghiyâ kèng mandhâr barokah. Amin. Mandhâr soghiyâ kèng mandhâr dhunnya sè ngèbâ lan-jhâlân salamet. Amin. Mandhâr soghiyâ kèng mandhâr lambâ'â. Amin. Pon. Terus, ada apa dengan Maulid? Ternyata para rabu, sè nyama Abu Lahab. Abu Lahab nèka majhâdi'na Nabi Muhammad. Mon Abu Jahal ro bânnè majhâdi'na. Sè majhâdi'na sè Abu Lahab nèka. Abu Lahab nèka toman bhunga bâkto lahèrra Nabi Muhammad, sakèng dâri bhungana sampè' budhâk binè'na sè anyama Suwaibah èmardhika'aghi. Abu Lahab nèka para rabu ketika Nabi Muhammad lahir, bhunga. Anapa mè' bhunga? Polana ponakanna nèka lahir lakè'. Kebetulan orèng Arab nèka ta' endâ' ana' binè', mon binè' nèka èangghep apes, mon binè' èangghep cacat, mon binè' èangghep bângkès. Ta' endâ' rèng Quraisy bâkto nèka ka ana' binè'. Mangkana ca'èpon Allah neng Al-Qur'an, "Idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon bâdâ rèng binè' rembi', pas èberri'i kabhâr jhâ' ana'na binè', kalowargana ka'dinto mowana ma'ar, mowana mèndhâr para rabu, sakèng dâri todhussa polana mon ana' binè' èangghep cacat, ta' endâ' ka ana' binè'. Jadi ketika Nyai Aminah nèka lahir, Suwaibah lapor ka Abu Lahab, "Tuan, Tuan, Nyai Aminah telah lahir, Tuan." Lahir Suwaibah, "Iya, Tuan, anaknya berubah." Parobah. Iyâ, bhâsa Indonesiana berubah, dâ' iyâ. Apa bhâsa Indonesiana parobah apa? Iyâ, berubah jiyâ. Iyâ, mon padâ ta' tao neng-enneng, ra apa carana, ro? Iyâ, padâ ta' ngartè, la torot kèdingngaghi. Anaknya lahir, Tuan, lakè' apa binè', dâ' iyâ? Sapa ghellâ' jâ? Parobah. Lakit, Tuan. Anaknya Lakit. Lakè'. Wo, èkabâlâ lakè' Abu Lahab ghâjâ' bhunga. Sakèng dâri bhungana, Suwaibah sè alaporan, karna nèka budhâk, langsung èmardhika'aghi. Kakè bânnè budhâk, mardhika. Dhâddhi rèng biyasa kakè, mardhika-mardhika èko. Abu Lahab pas berka' entar ka Ka'bah, pas alèng-lèng è Ka'bah, aget-joget sambi anyi-nyanyian, "Stecu, stecu, setelan cuek baru." Kakè nyarè marghâ engko' bân engko' sulè, Sul. Allahumma sholli ala Muhammad. Sakèng dhâri bhungana sampè' budhâng èmardhika'aghi. Èpakowat dhâbuna Sayyid Muhammad neng kitab Haulal Ihtifal, "Annahu khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain." Setiap hari Senin Abu Lahab sèksana èparèngan para rabu. Padahal Abu Lahab kafir, Abu Lahab matè kafir, Abu Lahab bi' Al-Qur'an èkabâlâ calaka. Kèng polana bâkto lahèrra Nabi Muhammad, andi' atè senneng, polana lakè' ponakanna sampè' budhâng èkorbhânnaghi, padahal budhâng nèka jhâ' èjhuwâlâ atosan juta, Ka'. Budhâng nèka pembantu jhâ' sakènga mangkèn. Kèng budhâng nèka bisa diperjualbelikan. Mala budhâng nèka para rabu, mon budhâng nèka binè', ollè èkapolong tèdung bi' majikanna, meskipun ta' èkabin, ollè èkapolong tèdung. Kèng mon èkapolong tèdung budhâng binè' nèka kapan ngandung, nèka ènyamaè ummul walad. Kapan ummul walad tinggal adhânte' majikanna, pan majikanna matè, mardhika nèka, mardhika dhibi'. Budhâng nèka larang arghâna. Èngghi polana nèka bisa èkapolong tèdung bhârâng nèka. Mangkèn jhâ' bâdâ'â mellè ghulâ tello'. Èpalako, Seksi kèh èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Perhatikan. Mon Abu Lahab saos para rabu, kafir. Abu Lahab bi' Qur'an ènyata'aghi maso' naraka gara-gara akorban dhunnya bâkto lahèrra Nabi Muhammad nèka èarghâi. Sèksana èparèngan bân arè Sennèn, pas dâ' remma rèng pangèlèn sè sabbhân taon amolodhân, ka' kanto ajunan bânnè ta' lesso bânnè ta' paya, pas ghi' nyombhâng. Empèyan adhânte' sampè' acara lastarè molaè ghellâ', lako ètingghâllaghi, sadhâjâ akompol, kèng untuk nonjhu'aghi bhungana atè attas lahèrra Nabi Muhammad. Maka mon Abu Lahab bhâi bi' Allah èarghâi, maka ajunan sè hadir mangkèn nèka jhâ' kobâtèr, pastè maso' sowarghâ kabbhi. Kora molod. Makè amin mon ta' amolod. Ghi' amolod nèka carana bebas, carana manabi è compo' dân ghulâ è Bhângkalan perroma nèka amolodhân. 3 bulân è compo' nèka, karna onjhânganna 170. Dhâddhi saarè kaonjhângan lèma kalè, bâ sabulân nèng 150. Dhâddhi ta' buwâ' mon sabulân, nangghing 3 bulân, Sappar Molod Rasol. Manabi è dhaèra Nyowates nèka amolodhân bâdâ sèttong tempat nèka amolodhân perroma kèng èpapolong saarè è tangghâl 12. Dhâddhi kaonjhângan molaè sobbhu ngallè, ngallè, ngallè sampè' Isya, berkat ollè bâllung sak. È kanto bebas molodhân perroma èyatorè, nyombhâng ka mosolla èyatorè, nyombhâng ka masjid èyatorè, sè pentèng ro'-noro' ka molodhân. Pola ta' bisa amolodhân dhibi', 12-an nga' ghi' bâri' malem kassa' ta' napa ka masjid. Keluargana ajhâk, apa sè bâdâ è compo' sombhângaghi. Andi' nyèyor, ghibâ ka masjid. Molèna, ngibâ samangka. Dhâddhi, hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Sè pentèng ro'-noro', sè pentèng bhâng-nyombhâng ka molodhân nèka mandhâr bâdâ ètarèma. Abâ jhâ' kobâtèr, jhâ' bhân taon sampèyan amolodhân. Bi-lebbi rèng Madhurâ nèka, Ka', ya Allah, ghulâ mangghi è Facebook, jhâ' berkat. Adâ' sè padâ bân berkat rèng Madhurâ. Jhâ' bâdâ sè èberkati lumari tong-ngèdhângan, onèng apa? Bâdâ sè èberri'i kipas tong-ngèdhângan, ya Allah. Bâdâ polè èberkati jhâm potè odi' tong-ngèdhângan. Bâ ghulâ sè mèkkèr mèlo atamanco ajâm, ya. Tèngghu è Facebook, mon rèng Madhurâ. Oh, mon koca' molodhân, ya Allah. Mangkana sampè' mangkèn rèng Madhurâ nèka ghi' soghi kabbhi. Amin. Barokana molodhân nèka lho. Maghi biaya èpakalowar bhân taon jhâ' rajâ, budi marèng Madhurâ bâdâ rat-malarat. Ghi' soghi, tèngghu roma sajân jhâ' rajâ kabbhi Madhurâ. Padahal è Sorbhâjâ nèka rèng alako mangkat sabellum sobbhu Isya ghi' ta' molè. Adâ' roma rajâ padâ bân Madhurâ. Madhurâ roma nèka palèng kènè' 6 kalè 9. È Sorbhâjâ nèka 6 kalè 9 romana rèng katello. Ta' andi' tanèyan lèka. È Madhurâ, tong roma, tong langghâr, tong roma, tong langghâr, sèttong roma, sèttong langghâr. Tao, apa ngennengngè abhâjâng, apa ngennengngè bhâko. Sè pentèng tong roma, tong langghâr. Mon bânnè Madhurâ dimma bisa ngajhi, yu? Ta' bisa. Bân hebat rèng Madhurâ nèka kompak. Acara nga' mangkèn nèka. Mon bânnè è Madhurâ ta' kèra pas tèghâ rammè adhântèngan nèka. Ta' bisa, Ka'. Kaulâ pangajiân è Jhâbâ èpessen, "Jangan terlalu malam, Kiai. Kalau terlalu malam, masyarakat jamaahnya akan pulang." Kaulâ soro acara maka tèkèr jâ. Mon è kanto kaulâ pas acara sampè' kol 12. Sampèyan ta' kèra molè. Ta' kèra kan todus sè nèka berkat bi'-dhibi'ân. Ta' kèra, kaulâ pas acara sampè' kol 12, paghun dâ' iyâ, Bapa. Kèng dâpa' ka bengkona kaulâ èpèsoè colong Holil cè' lanjhângnga èko. Arapa, Ka'? Billahi tengnga potong sadhântè' engko'. Awa ta' bisa mending Madhurâ loger, Ka'. Kompak, kompak. Kompak ta' bisa. Ta' tèdung. Mon è Sorbhâjâ nèka lo bisa, Ka'. Ghâlânon, jhâ' kapatèyan bi' Sorbhâjâ nèka lo entar. Haram ta' entar ta' bisa. Kobhurân mellè Sorbhâjâ. Bârâmpa kobhurân? 3 juta. Mon èpangèlèn, kor la ghellem matè, sampèyan. Haram maghi mènta duwâ' èberri'. Gratis, èko. Mayu, sapa sè adaptar matè? Langsung ongghân cekkel alè pas marè, pas. Ta' bisa mon Madhurâ nèka apa ghun gratis. È Jhâbâ nèka kobhurân tana mellè sè ngalè nangghing bâjâr. Mon ta' majâr, ta' èngalèyaghi. Woi, pangèlèn, kor la berri' tao mon urusan coba bânnè urusan bâjârân. Nangghing berri' pèssè, ta' osa. Palakèng bâdâ bhiddhâng, pakalowar bhiddhâng. Palakèng bâdâ kopi, pakalowar kopi. Pala tadâ', yâ rèya ènom jhâ' adâ' kèya. Rèng ngalè kobhurân. Rèng ngalè kobhurân. Pala bâdâ kopi, angka'è kopi. Pala bâdâ roko', berri'i roko'. Mon sampè' èkopi'i bânnè roko'è, haram nangghing lang-lang. Mon ta' èlang-lang, èpadhâddhi somor makè kobhurânna. Apal-pal sampè' sobbhu ta' kèra ambu, dâ. Hebat Madhurâ, yu. Iyâ, barokana nèka, long-polong molotan sakejjhâ', pangajiân sakejjhâ', sholawatan sakejjhâ', dzikir sakejjhâ', jailanian. Kan nga' nèka Madhurâ, ghi? Wuh, luar biasa, adâ' sè bâdâ bhândhing Madhurâ nèka, luar biasa. Amin. Mangkana sènga' sampèyan, makè bilâ sènga' jhâ' ngallè dhi' parènduwân. Ngallè adâ' emma dhi'. Jhâ' makè Bhângkalan bâdâ sella' sè. Engko' jhâ' bisa ngallè dâ' enna' ngallè. Pola bâdâ janda bi' dhibi'. È kanto. Alhamdulillah. Ènte' ghi' èpèlè, ayu. Jhâ' pas kor janda, kor janda, makè janda mon omor 50 ta' langkong. Ta' lar-kelar ka puskesmas ko'. Mungkin lagghu' kè' cèthak, malem kè' tabu' sèng malem mèncrèt. Pon, dhâddhi kalabân sholawat, pon, dhâddhi kalabân molodhân, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, kaulâ bân ajunan bhâkal bhâjjhrâ. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna, amin. Allahumma. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, ketika Allah nèka acarèta dhâbuna Nabi Allah Isa alaihissalam, èpakowa dhâbuna, "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya." Manossa nèka parlo salamet è tello' tempat. Toraè. Orèng pangèlè nèka parlo salamet è tello' tempat. Sèttong, "Wassalamu alayya yauma wulidtu." Salamet sè partama èkaparlo ketika kaulâ bân ajunan èlahèrraghi ka alam dhunnya, parlo salamet. Mangkana è pangèlè nèka mon orèng rembi'â para rabu, ka'dinto acarana bâdâ molang arè. Èngghi, amolaè ghi' ngandung kanto nèka la acara la bâdâ sè nyama pelet. Pelet napa kanto? Pelet kandung, ca'na rèng Jakarta, selamatan 7 bulanan, soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Ca'na rèng Sorbhâjâ, tingkepan, polana tabu'eng melendhing ollèna kep-kepan. Bhângkalan, pelet betteng, mè' nyamaè pelet betteng, polana ollèna alet-let bâktona petteng, iyâ. Pangèlèn, pelet kandung, polana ollèna alet-let bâktona tèdung, iyâ. Lahir, abu, ta' dhân-bâdhân. Ma'lè salamet bi' ulama kapan lahir èpakon dhuli adâni, adzan sè kanan, iqamah sè kacèr, maca'aghi Al-Qadr tello kalè, maca'aghi Kulhu tello kalè. Na'-kana' nèka èjâgâ bi' Allah, ta' kèra azina saomorra. Nèka èjâgâ bi' ulama. Mangkana mon bâdâ na'-kana' kènè' lahir, eppa'na jhâ' u-jhâu. Ma'lè kapan lahir dhuli èadâni. Ana' ghulâ binè', kalowar kapan lahir bi' binèna pas èghibâ'â ka dâlem. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Èpakamma, Abu?" "Kèng ghi' èbersèna, torè adâni ghâllu." Adâni dhâggi' tat marèna èpandi'i. Bi' ghulâ èkabâlâ tèghâl makè ta' mandi ghâllu. Jhâ' bânnè entara ka muslimadan tang ana' jhughân bi' ghulâ. Lah, adâni ghâllu ma'lè sè maso' ka kopèng kalimat Allah bân kalimat Muhammad. Mon ghâlluwân ka jeddhing sè maso' ka adâ' ka kopèngnga, cantèng, odol, sikat, sabun, andhuk jhughân sè maso' ka adâ'. Adâni ghâllu, karna makè adzan, Adânna bânnè padâ bân adân Jum'at rowa, Ka'. Bânnè pas kodhu laguwi, "Hayya 'alas shalah." Capo' tombu ghighina mon padâ iyâ. Adânna nèka ta' osa laguwi, ta' osa jâ-kajâ, sè pentèng kalimatta ghenna'. Pan na'-kana' lahir, koto' è kopèng sè kanan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka, kèng mon ta' biyasa adân, latèyan tako' nyaladâr sampèyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran jâ' bhâi ko'. Tahnik. Napa tahnik? Kapan marè lahir? Èentarraghi ka ulama, cabissaghi ka ulama, nyarè dhâ'ârân manis sè bânnè massa'an apoy. Manabi neng Arab, korma. Èpangèlèn, accem pola. Oh, meddu. Meddu padâ, gheddhâng padâ. Tahnik kèyaè, dhâggi' gheddhâng bi' kèyaè èdhâ'âr, tapè bânnè èdhâ'âr kèyaè. Èmondhuttaghi dhâri lèsanna kèyaè, èsabâ' colo'na na'-kana' nèka. Nèka sè èkoca' tafa'ulan minas sholihin. Sè maso' kaadâ' ka kopèng kalimat Allah bân kalimat Muhammad, sè maso' dâ'-adâ' ka tabu'eng min atsaris sholihin, dhâri lempetta orèng-orèng soleh. Terros, nyaman èpabhâghus. Apa-napa? Nyaman nèka berpengaruh para rabu. Bahkan Kanjeng Nabi, "Innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum, fa ahsinu asma'akum." Ca'èpon Nabi Muhammad, "Kakè jiyâ budiyân arè kèyamat bhâkal èpanggil kalabân nyamana kakè bân nyamana bapa'na kakè. Mon aberri' nyama pabhâghus. Nyama nèka jhâ' pakor nyamaè. Pabhâghus. Mènta'aghi ka ulama." Jelas? Pabhâghus nyama nèka. Bâh, nèka la omor 40 taon nyamana ta' bhâghus, Kè. Obâ makè 40 taon mon ta' bhâghus, ghâlânon. Bâdâ orèng 40 taon omorra, pas nyamana anyama pennai. Obâ makè la ta' hajji, obâ, langsung obâ. Anapa? Budiyân orèng sè nyamana bhâghus nèka èpanggil dâ'-adâ'. Abdullah èpanggil, Abdurrahman èpanggil, Abdurrahim èpanggil. Pennai, ghut-marghut è budi bilâ ko' sè èolok kadhi. Dhâddhi, makè laghi' mangkèn, dhuli obâ nyamana. Pas nyambit, èobâ dâ' remma jhâ' rèng pangèlèn la tao kabbhi jhâ' nyamana pennai. Pala kèng cè' èmanna ka pennai, yâ pennai yâ jhâ' buwâng. Sabellunna pennai jhâ' berri' Muhammad. Muhammad pennai. Hah? Adâ' kan sè nyama pennai ka'dinto kan? Mon pas nyamana pagghun pennai ta' osa abahas è akhèrat, è dhunnya pagghun mellas. La dhâddhi kèyaè, kèyaè rajâ. Yâ onjhâng acaramah. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim Al-Fadil Profesor Doktor Kiai Haji Pennai. Makè Profesor Doktor Kiai Haji mon pennai. Kholil Yasin ta' kèng mennang nyama. Abâ' tang ghi' ta' kèng polana nyamana kan bâk semmo ghedheng. Kepada Kiai Haji Burung. Mè' sapa co-ngoco, jâ? Èkoca' Haji Burung aghellâ' tok-tok bi' kok marèna, kan. Kepada Kiai Haji Kholil Yasin. Nah, ndak iyâ. Dhâddhi sè ngèdingngaghi, "Enga' apa, yâ?" Ndak iyâ. Penasaran, penasaran, kan? Pantar kabbhi koca' Kè Kholil Yasin. Kapan ghulâ kalowar pas ngoca', "Eh, kènè', eh, kok." Eh, cakop, Pak. Bânnè masalah urusan kènè' rajâna, apa cangghulina, Bu? Bâh, maksodda ghulina ka tatangghâ, akhlakka maksodda. Makè nè'-kènè' mon ghulina teppa', ta' ènggi, Ka'? Hah? Unjuk rasa, unjuk rasa, unjuk rasa. Makè ènggi ghâllu. Dhâddhi, la, salamet sè partama ghulâ bân ajunan ketika arè. Wassalamu alayya yauma wulidtu, samoghâ kasalameddhân attas kaulâ bâkto kaulâ èlahèrraghi. Sèra sè anyo'onnaghi salamet? Rèng towa eppa' bân embu' nèka sè anyo'onnaghi. Wa yauma amutu, bân kasalameddhân samoghâ attas kaulâ bâkto kaulâ èpamatè. Sèra sè anyo'onnaghi salamet? Na' poto. Mon ketika lahèr eppa' bân embu' sè anyo'onnaghi salamet, kapan matè dhâggi' sè anyo'onnaghi salamet? Na' poto ètahlili, èsodakowèn, èyaholèn, 1000 arè. Maka, Ommat Nabbhi Muhammad nèka hebat, ta? Matè ngèbâ dhusa. Kèng mon bi' sè odi' èmènta'aghi sapora, pabânnya' dhusana sampèyan, Ka'. Kèng mon sèdhâ bi' sè odi' ènyo'onnaghi sapora, ghemmet dhusana dâ' sakalè. Amin, ko', Ka'. Cengngeng. Mè' dâ' iyâ pangèlèn, yâ. Mara toro'aghi, mon è attas semangat, dâ' è bâbâ semangat kèya. È attas la aghujeng dâ' è bâbâ kèdhebbhân. Bâh, bânnè lakèna sampèyan rèya, yu. Toro'aghi bâbâ, mon è attas dâ' iyâ bâbâ. Lakèna kakè rè, yu. Wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pabânnya' dhusana, kèng mon ètahlili mènta'aghi sapora, ghemmet. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ummati ummatun marhumatun tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Pabânnya' dhusana anong-ghunong kal jibal. Jibal nèka jama', mufradda jabal. Dhusana bânnè karo saghunong, anong-ghunong bânnya'. Kèng mon èmènta'aghi sapora, ghemmet èsapora. Nah, dâ' iyâ. Berarti mon la ngartè rè para' marè ceramah nè. Mon èpangèlèn napa-napa polè orèng towa sè ta' èmènta'aghina sapora. Jhâ' na'-kana' kènè' matè èmènta'aghi sapora, pagghun ghi. È kanto, ghellâ' non, bâdâ na'-kana' kènè' omor 3 taon matè. Ètahlili napa bhunten? Mala sampè' 7 arè, bi' tatangghâna ètanya'aghi, "Enjâ' mè' ètahlili 7 arè, Ka'? Jhâ' ana'na kakè ghi' ta' andi' dhusa jhâ' la omor 7 taon." Nyambit bapa'na, "Dinah, Cong, lèpo' ko', Cong. Tang ana' rè ta' kèra mènta sangkolan, empa toto ka satèya bi' ko'." Oh, 7 arè 7 malem, ètahlili. Sè matè omor 3 taon ta' andi' dhusa. Sè atahlil omor 50, 40, 60, dhusana abu-jangbu. Dâpa' ka tanèyan sè atahlil, maca istighfar, "Astagfirullah li ahlil kubur, astagfirullah li ahlil kubur. Ya Allah, sapora'aghi sè è kobhurân." Sè matè ta' andi' dhusa. Sè atahlil dhusana bânnya'. Bi' malaèkat èkoca', "Oi, tabâlik, oi. Tabâlik. Oi, tabâlik. Tabâlik." Enten ta' tabâlik. Dhâbuna Imam Ibnu Hajar sanèka, "Wad du'a'u bil maghfirati la yastalzimu wujuda dzanbin, bal qad yakunu li ziyadati darajatil qurbi, kama yushiru ilaihi istighfaruhu sallallahu alaihi wasallam fil yaumi wal laila mi'ata marrah." Makè ta' andi' dhusa èmènta'aghi sapora, bhunten ta' kalèro. Napa faèdana mon ta' andi' dhusa? Dârâjhâddhâ sajân tèngghi, na'-kana' nèka mon matè ghu'-lagghu', mon na'-kana' kènè' pastè maso' sowarghâ. Kapan èmènta'aghi sapora, jân tèngghi dârâjhâddhâ. Kapan dârâjhâddhâ tèngghi, eppa' bân embu'eng noro' tèngghi. Karna na'-kana' kènè' nèka mon matè ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon eppa' bân embu'eng ta' noro' ka sowarghâ. "Ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati illa wajadtahu alaihi yantadhiruk?" Ca'èpon Nabi Muhammad, "Kakè pasabbhâr ana'na kakè sè matè ghi' kènè', karna ghu'-lagghu' ana'na kakè sè ghi' kènè' maso' sowarghâ bhâkal ngèbâ rèng towana. Ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon eppa' bân embu'eng ta' èghibâ." Dhâddhi, empèyan sè andi' ana' matè ghi' kènè', pasabbhâr, sampèyan kèng maso'a sowarghâ. Sampèyan sè andi' ana', ana'na ta' matè ghi' kènè', dinah jhâ' cekkel. Yâ, enjâ' ngèdhing bhertha hadis, dhiyâ pas ngen-kangen, haram tang ana' pètto' lo' matè sakalè kana' èko. Pas arembhughân ka binèna, pola sè dâ' ngodâ jhâ' cekkel lèman dhellik, torot. Allahumma sholli ala Muhammad. "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu." Samoghâ kasalameddhân attas kaulâ bâkto kaulâ lahir. Ketika lahir, sèra sè anyo'onnaghi salamet? Eppa' bân embu'. "Wa yauma amutu." Samoghâ salamet attas kaulâ bâkto kaulâ matè. Ketika matè, sèra sè anyo'onnaghi salamet? Ana'. "Wa yauma ub'atsu hayya." Samoghâ kasalameddhân attas kaulâ bâkto kaulâ èpajâgâ polè samarèna kiyamat. Sèra sè anyo'onnaghi salamet ketika arè kiyamat budiyân? Eppa' ta' bisa, ana' ta' bisa. "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Wujuhun yauma idzin musfirah, dhahikatum mustabsyirah, wa wujuhun yauma idzin 'alaiha ghabarah, tarhaquha qatarah. Ulaika humul kafaratul fajarah." Dhâbuna Ghustè, kalau sudah bangkit nanti di mahsyar, yaumal ba'si dibangkitkan, tidak ada yang bisa membantu suami yang sekarang menyatakan wahau, wahau, colo' dhâghân. Dhâghân dâpa' ka wahau. Mangkèn rèng lakè' sè ngoca' ka binèna, "Dek, kau adalah separuh napasku." Kapan sè binè' ka pasar, sè lakè' tepegghâ. Iyâ, jhâ', kan nyabâna èlang salajâ berarti. Mangkèn sè binè' sè ngoca', "Oh, my dear, I love you. You love me. You and me love-love." Ternyata setelah hari kiamat, istri lari dari suami, suami lari dari istri, buru kabbhi. Ta' osa arè kiamat, è dhunnya bhâi kapan matè dina'aghi, Ka'. Sampèyan la ngoca' ka sè lakè', "Kau adalah cintaku sehidup semati." Iya, aku yang hidup, kau yang mati. Sè lakè' matè, sè binè' haram ta' kèra noro'. Palèng ngeppol karo kèng akar-kar ètanya'an, "Kakè, Ka'! Jhâ' bâri' bâdâ, yâ!" Wuh, pahalèkser alèyèr aor jhât alèntèng meledak, bum. Passer lèkser sambi nyebbhit kalambhi. Wuh. Toraè, toraè, rèng Pangèlèn, toraè. Mon bâdâ è Pangèlèn rèng lakè' matè, pas sè binè' atèng-bluntèng nangès acar-kacaran, haram ta' abit sè alakèya polè. Ta' kèra abit, kè ghulâ noraè. Ghi' ta' ollè 100 arè la ngupload status, kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat, siapa yang kepingin? Mumpung aku janda pirang, ya kok? Pas èberri' caption è bâbâna laguna. Hai serba salah jikalau menjadi janda. Ke mana pun saja orang curiga. Nasib, oh nasib. Ajiyâ. Mon la serro nang ajiyâ, jhâ'. Rèng binè' sè ampo ta' ghellem alakè polè, ketika sè lakè' matè, sè binè' nangèssa biyasa. Kasetor kadhâng makè èpèntèghân pa' kalè ampo ta' endâ'. Enjâ', Lè', ta' dhâddhi enga' kaka' towan èko. Sè lakè' matè, iyâ nangès, pa' ta' nangès. Sè cè' lakè' matè, ta' acar-kacar karo arè-biri. Ta' nyangka, Lè'. Bâri' jâ rojhâk è abi' du pèrèng, Lè'. Sakè' apa, Bu? Lo' sakè', Lè', lo' sakè'. Jhâ' malem bâgi odi', Lè'. Bah, sè matè sobbhu, sè matè. Lah, mon sè matè sobbhu kan malem bâgi odi', Ka'? Oh, la torot, Ka'. Oh, tepa' ghârèng apa dinna', Lè'? Odi' kè, odi' kè. Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Samoghâ kasalameddhân attas kaulâ, bâkto kaulâ èlahèrraghi, bâkto kaulâ èsèdhâ'aghi. Terakhir, mandhâr salameddhâ ketika èpajâgâ. Sèra budiyân sè bisa masalamet? Adâ' polè kecuali Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisyafa'ah, kalabân partolongannèpon para rabu. Hari itu tidak ada yang bisa menolong. Manossa ketika jâgâ nèka enga' ka pello, pello ngalkal para rabu, pello ngalkal. Bagaimana tidak? Matahari yang sekarang miliaran kilometer pada hari itu ditajak. Iyâ, ètajâk. Mon tadâ' cocok ko' molè, bâdâ acara madhibi' kakè. Teppa' ghârèng apa dinna' rè, paghi cè' teppang dâ' iyâ. Iyâ, lagi dingngaghi ra apa? Sebel deh. Pa' èko ècapotho'. Sènga' sebbit kakan bi' kalèbun, Mas. Pada hari itu tidak ada yang bisa menolong. Orèng Pangèlèn nèka pas enga', oh, arè sè èghâbây dâ'-adâ' Nabbhi Adam, dâ' entar ka Nabbhi Adam bhâi, rè. Pas mangghi bân Nabbhi Adam. Mè' ètemmo jâ' Nabbhi Adam, palèng rènjhâng orèngnga. Jâ' Nabbhi Adam dâdâna tho' nèka 7 meter para rabu. Èngghi, neng kètab rajâ Nabbhi Adam nèka. Kèng jân kabudi, jân kènè', jân kènè', jân kènè', bângko' dhiyâ. Haram, ghi' ta' ghellâ', cè' masakèng tangat ka ghâdhiyâ. Tak berperasaan. Aku juga manusia. Hari itu tidak ada yang bisa menolong. Nabi Adam, "Ya Abal Bashar, wahai ayahnya para manusia, syafi'na, tolongi kami." Nabi Adam ajâwâb, "Qala nafsi, nafsi." Oi, bâng-sibâng, oi. Bâng-sibâng. Mè' nolonga kakè, ko'. Engko' satèya ngadhebbhâ ka Allah, jhâ' engko' tako' satèya. Neng mahsyar nèka napa-napa polè bhuju', napa-napa polè wali. Para nabbhi nèka tako' sè ngadhebbhâ ka Allah. Allah ta' toman duka padâ bân è mahsyar. Nabi Adam nèka sampè', "Engko' sè ngadhebbhâ ka Allah tako'. Lambâ' engko' toman malanggar. Lambâ' engko' toman malanggar." Allah adhâbu, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragada. Ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah. Fatakuna minadh dhalimin." Nabi Adam bi' Allah è sowarghâ lambâ', "Dam, kakè neng è sowarghâ, yâ, bân binèna, kakan kabbhi wâ'-buwâ'ân." Iyâ, jhâ' bâdâ rowa kan conto wâ'-buwâ'ân dinna' ro dâ' iyâ, apel apa dâ' iyâ ro. Bhunten. Kakan kabbhi wâ'-buwâ'ân dâ', Dam. Iyâ, jhâ'. Iyâ, dâ' iyâ la. "Wa la taqraba hadhihi syajarah." Kèng jhâ' entar ka rèya, arè nyèyor rè, Dam, rè. "Wa la taqraba hadhihi syajarah." Jangan dekati pohon ini. Kalau kau dekati, kau akan merugi. Kapan ta' èbâghi dhâ'âr ka bhungka nèka, sètan maso' ka sowarghâ pas entar ka Ibu Hawa. "Hawa, innaha syajaratul khuld." Itu bukan nyiur. Itu namanya khuldi, Hawa. Khuldi. Kalau kamu makan, kamu tidak akan mati. Khuldi itu abadi. Makan, makan. Wallahi la ba'sa bikuma. Billahi lo' pa-apa, Hawa. Kakan. Polana koca' ta' ponapa Ibu Hawa pas ngajhâk Nabi Adam, "Ka', terro ngakan jhuwa'." Ca'èpon Nabi Adam, "Eh, ta' ollè, Lè'. Bi' Allah ta' èbâghi." "Ih, Kaka'." Kan dâ' iyâ kakè mon terro, kan? Akunya pengen. Rèng binè' mon la dâ' iyâ jiyâ sè lakè', pategas sè, Ka'. Adâ' lèca. Kholil Yasin bânnè ta' tegas. Ghulâ nèka tegas. Ghulâ nèka kerras. Kèng ghulâ makè tegas, makè kerras. Mon binè ghulâ la ngoca', "Mayu, Ka'." Ka pasar maksoddhâ. Ka pasar. Nabi Adam èpakala para rabu. Adhâ'âr kèya ka buwâ nèka, kèng ngala' sakonè'. Ibu Hawa pas ngala' duwâ' jâ-rajâ. Ai kaka nèka dhibi'i. Samponna Nabi Adam marè adhâ'âr, Ibu Hawa marè adhâ'âr, Allah duka ka malaèkat makon, "Malaèkat, tabu' buwâ sè èkakan bi' Adam bân Ibu Hawa ditabu'. Kala' buwâng pakalowar." Bi' Nabi Adam sè lastarè èdhâ'âr, èkala' ètabu' bi' malaèkat, pan ètabu' pas cecca' ka è lè'èr ta' nèng kalowar nèka. Mangkana sampèyan kan bâdâ kabbhi kè' lakèna. Enga' nèka kènèng Nabi Adam sè adhâ'âr, sampè' mangkèn cecca' ta' nèng kalowar. Ibu Hawa duwâ' sè dhâ'âr. Jâ-rajâ sè dhâ'âr. La duwâ' nèka bi' malaèkat èsenta', ètajâ' para rabu, kapan ètajâ'? Hah? Apa? Ta' jelas. Sèdhing Nabi Adam cekka' è kanto nèka pan ètajâ'. La sèdhing Ibu Hawa pan ètajâ'. Napa, Kèyaè? Maca ro'-noro' la cè' kèdingngaghi ceramah. Ketika ta' mabâ ko'. Amè' ta' mabâ dâ' remma, yâ. Neng kènè' kaduwâ, yâ, yâ. Nabi Adam ta' bisa nolongè, Nabi Muhammad sè nolongè rèng pangèlèn. Kabbhi tadâ' bisa nolongè. Bâkto nèka Nabi Muhammad sè jâgâ, "Ana lahal yaum, ana laha." Sèngko' sè nolonga kakè, sèngko' sè nolonga. Nabbhi laèn tadâ' bisa aberri' syafaat. Nabi Muhammad bâkto ka'dinto sè abhâkta rèng pangèlèn. Ajunan mangkèn sè amolodhân bhâkal èghibâ bi' Nabi Muhammad kalabân syafaat. Bhâkal salamet, amin. Bhâkal bhâjjhrâ, amin. Bhâkal tekka hajhât, amin. Demikian. Para rabu, è Bhângkalan nèka sè jhâlân maso' ka compo' nèka sekitar jarak 3 kilo, tempat nèka tadâ' masjid sakalè. Di compo' sekitar 2 kilo tempat nèka. Nèka mon Jum'at jhâu adâ' masjiddhâ. Dan ghulâ rencana abângona masjid è tempat sè tadâ' masjid nèka. Di compo' 2 kilo, bânnè compo' ghulâ, compo' ghulâ tos 50 meter masjid. Nèka jhâu di compo'. Ghulâ rencana abângona masjid. Tana ampon lastarè ngobângè, mangkèn tinggal untuk bahan-bahan untuk pembangunan masjid. Manabi ajunan kasokan dan ghulâ terro majhâlâna kardus untuk pembangunan masjid. Nèka bânnè masjid dan ghulâ. Bânnè masjid dan ghulâ. Maksudnya bânnè è compo', è tempat orèng adâ' masjid, kèng dan ghulâ sè abângonnaghi. Nah, ma'lè bâdâ ro'-tanoro' pola kasokan ghulâ majhâlâna kardus ghi. Pola kasokan. Tempona ngèbâ obâng kènè', dhâggi' tessa dhuli kala', èkettenna errep 2000-na panganyol. Sè kebetulan abhâkta obâng kènè', kebetulan ta' abhâkta obâng kènè', bhunten, ta' ponapa. Empèyan mon kasokan nyombhâng, kaniyat ghâbây sadhâkana rèng seppona ajunan sè ampon sèdhâ. Dhâddhi masjid nèka dhâggi' pan èkabelli semmèn ghâbây masjid ghânjhârânna aghili ta' bu-ambu ka rèng seppona ajunan. Amin. Allahumma. Ghulâ sambi maca sholawat, asareng asholawat ghi. Pakajâ, pakhoso', kèng makè khoso' jhâ' meddhem. Tako' kardus sè lèbât ta' èkatèla'. Kapan, Pak, udah tong sholawat dâ', ya Allah, makè khoso' jhighâl mella'. Oke, ta' langkong. Binè' bâdâ kardus, ta' langkong nyo'on tolong. Plastik pajhâlân ta' ponapa, mènta tolong. Di-budi polè, mon kadhibi' abit sè marèya. Nèka kèrèna 5 mennit marè, marèna nyo'on tolong è tengnga, torè bâdâ majhâlânnaghi. È budi, è tengnga.